2019 шықәса рзы ача аалыҵ ахәԥса 24 мааҭ рҟынӡа ишьҭыҵит, уи аахыс иара аҽамԥсахӡацызт. Ааигәа аҭыԥ змаз ахәқәа рхалара ачахәԥса ацҵара азҵаарагьы цәырнагеит, уи иахҟьеит ачашыла ахә акырынтә иахьеиҳахаз. Аҳҭнықалақь аҿы ачаӡра знапы алаку ахатә наплакқәа маҷым, урҭ рыбжьара иҟоуп иҳәынҭқарратәқәоугьы. Дара рахьтә ҳаамҭазы аус зуа чаӡырҭак ауп. Уаҟа аусуразы алшарақәа зегьы аԥҵоуп, аха аалыҵ аҭиразы иахьнарго аҭыԥқәа маҷны ирзалхуп. Аҟәатәи ачаӡырҭа азауад аномер 2 адиректор Ҭемураз Ченгелиа иажәақәа рыла, дара хықәкыла зымаҵ руа аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рымацара роуп. Адәқьанқәа рахь раалыҵ наргартә алшара рымам. 400 кьыла ача ҳӡит, аҳәынҭқарра обиектқәа роуп обслуживание иаҟаҳҵо. Азауад ҿыцуп, ҿыцны идыргылеит. Аӡыгақәагьы бзиоуп, апечқәагьы бзиоуп, амешалкақәа иҟоу зегьы, иара оборудование зегьы ҿыцны иҟоуп. Аха ареализациа ҳамаӡам. Ареализациа ҳаур егьырҭ обиектқәа, аҳәынҭқарра ртәы обиектқәа, ара имаҷымкәа иҟоуп. Ҳара иҳамоу маҷуп. Ача ахәԥса иаарласны ианацымла, ҳусура аанкылоит. Амарҭқәа зегьы рыхәԥса иацлеит, аха ашәалахәы маҷхеит. Ас аус ҳзуӡом, рҳәоит анаплакқәа реиҳабацәа. Аҭагылазаашьа даара ицәгьоуп. Ахәқәа духеит, ачашыла ахә иацлеит, адрожж ахә ацлеит, аџьыка ахә ацлеит. Арахь аус иаҳуа иҭҳажьуа инаалаӡом. Анаплакы ахьтәычарыц еиҳабы Нона Ҷантуриа иазгәалҭеит, ача ахәԥса 28 мааҭ рҟынӡа ишьҭыҵыр шалшо. Ахәԥса ашьҭыхра мап ацәкхар, аҭагылазаашьа уадаҩ ҳҭанаргылоит, уимоу, ҳусура аанкылахар ҟалоит, лҳәеит аусҭгылаҩ. Уахыки ҽнаки ирылагӡаны араҟа ирҵоит 2000 цыра инарзынаԥшуа ача аалыҵ, зегьы адәқьанқәа рахь инаргоит. Ачаӡра шьыжьнаҵы ихацдыркуеит, ачаӡҩцәа амажәа еихшаны аҭрақәа ирҭарҵоит. 680 грамм ҟаҳҵоит. Анан иаагапануеит, аха ҳаргьы нас игәаҳҭалоит абас. Ианагхалак асынтәа иацаҳҵоит. Ача нас уажәы иныҟаҳҵо 85 кьыла роуп иҟаҳҵо. Убри авагонк ҳарҭоит, убра иалҵуеит 200 хәыҷык инареиҳаны ача, 205-еи 210-еи рҟынӡа абас ача алҵуеит. Ҽынла убарҭ реиуа авагонқәа ԥшьба ҟаҳҵоит. Еиуеиԥшым ахкқәа ҳӡоит, фински ҳәа иҟоуп ача, бородински, абатон. Амарҭқәагьы рыхә иацлеит, ачашыла ахә иацлеит, ахәша ахә иацлеит, аусуцәагьы аԥара руҭароуп. Ача ахә иацумҵарада ԥсыхәа амам ҳәа сгәы иаанагоит. Аусҭгылаҩцәа ражәақәа рыла, ачахәԥса ашьҭыхразы иахәҭоу ақьаадқәа зегьы еиқәыршәаны аминистрцәа реилазаарахь ирышьҭхьеит. Ари азҵаара уаҟа иахәаԥшраны иҟоуп, анаҩс ирыдыркыло аӡбамҭа ауп изхьыԥшуа ача ахә ашьҭыҵра, макьаназы ахә шыҟац иаанхоит. Фатима Гергиԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.